yan ha, pero may frozen ako. Kaso, yung Gusion Pred, takot ako mapatay eh. Tapusin nyo, Pred, tapusin nyo. Alalay ako kay Gusion. Patay kayo. Alalay ako. Andito pa sa akin. Hello, birds! Asar! Siyempre, may akong pampaswerte, Pred. Meron akong Lucky Charm! Yung necklace ko, Pred, lalagay ko sa Yellow Basket bukas, Pred. Siyempre, buhay ako dyan, Pred. Out tayo. Kunyari, out ako. Pero babalik ako. Hello, Pred! Gravity! Yeah! Yakan-yakan to. Palag, tingin, busan, Pred, ha? Tara, palag, Pred. Hello, Dane! Hello, Pred! Hello, Dane! Hello, Pred! Hey! Buhay ka? Nice. Bumili ko dito, kanya nandito ako, Pred, ha? Atin na isang good job. Pero okay lang, hit double, Pred, hit double. Sagad, Pred, sagad, ha? Isang good job. Buhay ako dito, buhay. Kumusta ata, Pred, oh? Hit double, Pred, sagad. Gagi ka! May tumawag, Pred! Si 30, putik! Baba, up. Okay lang, patay. Himo ka, Pred, tinapangan ko. Tulong ka, Pred, tulong. Ayun lang. Hindi mo nakita. Sayang yung buy-and-sell ka, Preds. Pero okay lang. Okay lang. Dip mo lang, Preds, ha. Pred, nag-lord ata. Lord, Pred. Pagawang kayo, Lord. Pagalingan kayo, Preds. Sige, Pred, pagalingan kayo, Pred. Ni Arbus. Pred, pagalingan kayo sa Lord, Pred. Walang ulti yun. Palaga mo. Mas lamang ka dun. Lamang ang Freya dyan. Nice, ating Lord mo na. Walang ulti yan. Pero may walang ulti yan. O, nag-ulti meron pala. Okay lang, isa prank. Gagi, ba't na prank kita? Dapat hindi nagkapapa, naniwala sa prank.